Efrînê sêr kir. Okey. Bajarek hebî navê ginde Nînewa bî. Vê bajar vê bajar tiştê xerab di vê bajarê de pir çêbî. Gîşt mecalekê gîşt mecalekê vir fisiq, cinis, zulmete, pir xwîn hat rijan. Elmuhim tu çi dixwazê di vê bajar de hat kombîn. Xwedê şexsek îxtiyar kir navê ginde Yunan bî. Û Xwedê vê şexsa şand bajarê Nînewe. Û bi Yunan re got, Ê karê pîs, heger gi ferîq gi tijme re derxê ê Yunan sisê, manê eşxasê kitab vê re tine ne. Ji kerema te bê. Di ayetê yek de dibêje Xwedê Yunan şand bajarê Nînewe, ayetê duyê dibêje Qum imdî île Nînewe el medîne el ezîme, bajarek hebî navê gende Nînewe bî û bajarek pir ezîm bî, bajareka pir mezin bî. Ayet sê dibêje, Fehebbe Yunan we teweccehe île Nînewe bi mûcib emri Reb, Xwedê irseliyê Yunan şon Nînewe hedefeka Xwedê heye ji miletê Nînewe, Xwedêkê bi gendiya re bê miletê Nînewe re bibêje vegerin û tobe bikin. Heger giwîn tobe nekin, heger vê bajar venegerê, Tiştek netîceyê gindikê tiştekî pir mezin bibe. Ev hemû dê vê heftê çûyînê me ser vê tişt bir. Tewil be. Ez kê te bi derkê gînim. Ayetê çor. Dibêje febteda Yunan yedxil el-Medîne مسير يوم واحد ونادى بعد أربعين يوما تنقلب نينوى فآمن أهل نينوى بالله ونادوا بصوم ولبسوا مسوحا من كبيرهم إلى صغيرهم. Yunan ket bajarê Nînewa û bi bajarê Nînewa re got, Ey milet, ey gelo, Xwedê karê we, dijmanliqbînê we, tehezabê we, dirûçkbînê we, nizam çiyê we, nizam çiyê we, gihîşt pîşê Xwedê. Û Xwedê li enî ji we hez dike. Min şand cem we. Ez bar re dibêjim, heger gi wîn ser heyatê xwe kevin, wîn tobe nekin, Xwedê we'd da, Xwedê soz da, di çel roy de Nînewa el-Ezîme ekê ser binî ev de biqulbê. Netîce çi? Netîce milet şaşbînê milet. Temam? Ji ber wê dibê ayet 5 dibêje feamene ehl Nînewa. Quwet ya ehebe quwet ne di Yunan de hebî. Quwet di çi de hebî? Quwet di şûrê Xwedê de hebî. Quwet ne li enî pêxember Yunan çûy Nînewa û şexsiyê xwe ezîm bî û bi şûrê Xwedê deng kir, xelkê Nînewa îman kir. Seke xelkê Nînewa çiqas eşrar bîn, bes şûrê Xwedê li enî şûr e dilê gendî û îxtîraq kir. Di ayet 5 de dibêje, Feamene ehl Nînewa billah, înan kirin şûrê Xwedê. Heger give negerin û tobe nekin, tişt pir pîs kê bibê. Tişt pir xerab kê bibê. Dibêje padşah, ayet 6 dibêje, وبلغ الأمر ملك نينوى فقام عن كرسيه وخلع ردائه عنه وتغطى بمسح وجلس على رماد. قلنا پادشاه مازن، پادشاه مازن اتتشجيع دكم پشتی اجتماع تهار سر نينوى بخوينه. نينوى المدينة العظيمة دوي تاريخي دو نينوى امبراطورية بي قصي، قصي باجارك ماكن بي، باجارك زنگين بي. هەگەر گە کەسک ji Nînewa bo cinsiyê gende pasporê gende pir mekin bî. Dibêje wextê padşa 20 înzar hatiye ji qîbelê Xwedê de û Xwedê Yunan şandiye û dibêje piştî çel rû heger ge vê bajar îman nake û vê bajar tobe nake, ne perê gende, ne iqtisadê gende, ne quwetê gende, ne miletê gende, ne hedarê gende, ne fikrê gende, ne ilmî gende, tiştek fêde nake. Setenqelib نينوى العظيمة على بعضها. پادشاه چه کرد؟ پادشاه دبێژێ ڕۆبی شوینە عەرشێ خۆ هیشت، شوینە کورسیێ خۆ هیشت، شوینە مەکانەتی خۆ هیشت و دۆ کات جاملات. ئۆیات شەش پلیز. ئۆیات شەش. دبێژێ ثم بلغ إنذار النبي ملك نينوى فقام عن عرشه وخلع عنه حالته. يعني اوی خو بخست، رداء خو بخست، رتبه خو بخست. آیات هفت بجه و ازاع فی کل نینوا مرسوما ورد فيه. پادشاه نداء درخست، مرسوم درخست، دبجه بأمر من الملك يمتنع الناس عن الأكل والشرب وكذلك البهائم والغنم والبقر لا ترعى ولا تشرب ماء. آيات حيش وعلى جميع الناس. وعلى البهائم أن يرتدوا المسوح متضرعين إلى الله تائبين عن طرقهم الشريرة وعما ارتكبوه من الظلم. بنره ez di vê derê de dixwînim, di vê ayet de dixwînim, dibêje melek, padşah, mersûm derxist, gerek milet gî rojê bigire, ne nan bixe û ne av vexe. Bes tiştê xerîb di vê derê de, padşah çi emir kir? Heta heywan, heta heywan nomeşê ne bixe ne vexe. Xwedê ke tu carekê wekê min fikirî, cara heywan rojê girtiye. Xwedê qebûl dike heywan jê re rojê bigire? Ha? No? Okey. Ayet 7. وأذاع في كل نينوى مرسوما ورد فيه بأمر من الملك يمتنع الناس عن الأكل والشرب كذلك البهائم والغنم والبقر لا ترعى ولا تشرب ماء. آيات حيش. وعلى جميع الناس والبهائم أن الناس والشي الناس أن يرتدوا المسوح متضرعين إلى الله تائبين عن طرقهم الشريرة وعما ارتكبوه من الظلم لعل الرب يرجع فيعدل عن احتدام سخطه فلا نهلك. اوكي. ويدها فلما رأى الله أعمالهم و اوكي بدون بستين اوكي دبجة فلما رأى الله أعمالهم وتوبتهم عن طرقهم الأثمة عدل عن العقاب الذي كان مزمعا أن يوقعه بهم وعفى عنهم. خوك برو كمن وين ملات این نینوا شر پر مزن دکرن. برێک بە برێک رو داینا دکر، برێک سەر برێک داین دکر، برێک عرضه بروکی خود بر. المهم حلال عشاته هر کسک دگینه خوره. فلان فلان به رو داینو که هاو بعیوی دکه هاو بعیوی دکه هاو لسر وی ریدنه دی بغارم لسر فلانی داینگن پر فویز شغالن تدین شغاله. المهم هر کس درێکی خوره لیدخه. وقتی نبی یونان پیغمبر یونان گیشت نینوا تزانه نه بس ملت بیست کجی بیست پادشاه. وقتی پادشاه بیست انذاره سکه خود موعده خود موعدی که محدوده چل رو فتره که هبه وین توبه کن پشتی چند رو وین لومه نکن خود چه دو؟ خود فرسند تزانه خیر خود فرسند ده معنی ما معنی ام توبه کن خود فرسند دو که دونی نوا. وقتی پادشاه بیست رو بی مرسوم مقدار خست ممنوع من کبیرکم الى صغیرکم و پادشاه خود دست بکر پادشاه خود دست بکر و مرسوم درخست و گوت نه بس وین که روژه بگرن لکی که بگرن بس و چله واو. على فكرة ملك پر ذکی بی ملك پر ذکی بی خیره گوت حیوان کجی نه ناخه و اوه ناخه اگر حیوان نون خور و اوه خوره که چه ببه بس ملك پر ذکی بی میزانن ملك فهم کر وقتی هم که روژیه بگرن گرک ام وقت به خودی رو درباز کن اگر گه عمال ایل بر برخو روژه گرتن و چین بر برخو شور خودش بیر کرن انشغال ما بن نه برخو نه بچلو ما بن ولا فلان کس بروژیه بس چیا برپیز نو ملول مول به ملول مول به ملو وی وقته اکل بر بزنو درباز که و بر بزن که چه بخون و ام که چه خورگ و ام که اوه پیدنه و اکی بن فرانی بچیرینو نو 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 مل فکر خوب بیتش نمشغول به میزانم فکر خوب چه مشغول به وقتی اکی روژه بگره مل فکر خوب خودی مشغول به نه فکر خوب خورنه و بداویر و بفلان مشغول به نو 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 ج مازم بینه و حتی چوکه و حتی پزی و نو مشنین و بخوای ام که چه بکن ام که روژه بگرن ام که وقت بخودیدن معنی تشتکی تنگه معنی ام توبه بکن خوک من بروک من روژه هدف خواه اگر گمن و تا روژه گرد و هدف ما تنبه روژه ما خیری ناقه هیرو از روژه دگرم هدف کو من هیا میزانه هدف من چیه؟ هدف من دست جبر حیاتی کافم باردم از خطوه که عجار بخودی رو چاکم پادشه نینوا گفت ام که توبه بکن و دست بر کاره بره باردن و ام که سر خوده ترکیز کن معنی خوده چه بکه؟ معنی خوده الموال رحمه آیت ده ده وقتی خوده کاره واندی و چیه واندی؟ توبه کرنه واندی. Negot Xwedê birçî bînê wan dî. Negot li enî av venexwarin Xwedê dî. Wîn zanin Xwedê çi dî? Xwedê tiştê di hindir miletê nîne we da çêbî Xwedê hew dî. Çiqas car em em rojiya digirin bes em bi tiştî din meşxûl in. Wîn zanin ti derê ti ku de dixwînê di Încîl de dibêjê som som û sala. Som û sala. Yanê yanê roje bi tenê no roje bi tenê tişt nake. Wîn zanin hedefê rojiyê çi ye? Hedefê rojiyê hîro bi vê bedenê ez timî meşxûl im. Ekê çil xwe kim, ekê çil vexim heta di rojiyê de. Eyn mîn bi digon tifterû? Çi bi digon cêbû merûk? Min kê çi bixwin? Sûs. Wela temir hindî. Min kê merûkê çi bixwin? Elfikre berî vê bi dir A baranê lê kir, min got merûkek bi cibnê hebû, mehşî û çay bû. Okey? Elmuhim, melkum fîye. Hîn em ser vê deyn dikin. Elmuhim, em timî însan wan okey meşgûl e. Ekê çi li xwe kim? Ekê çi vexim? Em kê çi bixwin? Tu dibînê aîle wextê rojê girtî timî meşgûl e. Em kê vê çi bixwin? Em kê çi bixwin? Sed enced ev tara yanî hev tişt ji waqî e. Emîn sek vê melek çiqo zekî ye. Wextê em kê rojê bigirin me rojê ji kê re girtiye? Ji xwe re ne ji wî re. Wextê em rojiyê digirin em ji xwe re digirin fêde li me heye fêde ne li Xwedê heye. Lenî roje me dixeyrînê ne Xwedê dixeyrînê. Roje ê me ye. Roje ji me re ye ne ji Xwedê re. Pir ez ji xwe difikirim dibê min rojik ji Xwedê re girtî min ji te re girtî. No tu ji xwe re digirê. Tu ne ji Xwedê re digirê. Ji ber wê ehebbe wextê mero rojiyê digirê gerek mero xwe muracea ke. Bi şûrê Xwedê re. Îro xêr e Yesuwa eleman digot som û sala. Manê şûnê eleqetê te bi şîvê û nizam çi re be, tu li pîşê vê şûr rûynê. Tu ruhiyen tu bixwe. Îro bedenê me mihtac xwarinê ye û rihê me mihtac çi ye? Mihtac şûrê Xwedê ye. Îro wextê ez rojiyê digirim gerek ez ji vê şûr bixwim, eleqetê min vê re hebe. Qusûrê xwe bike. Heger gi te rojê girt û sibê heta îvarî tu li şixul bî û gi dilî te do te dixwest tu diha xeber bikî û te nekir lenî tu bi rojî ye, ez dixwazim ez te re bêjim te xêr rojê girtiye. Ne bes wano. Ne bes wano. Yesûa di Încîlê Metta de dibêje, Dibê pir eşxas heye dixwazin rojê bigirin û dixwazin rojkê xwe bixeyrînin, Likey yezheru linnas ennehum saîmîn. Meselen kilît heye, ez dixwazim ez kilîtkê bi te dim. Bîkûn şexsek hat û rûçik qulibandiye. Teban rûçikê xwe qulibandiye hedefek xwe heye. Porşe nekiriye. Wekî zombî tê şixul. Elmuhim were te xêr e tişt tune ye. Ê tu ne wekî bere, tu ne wekî duhû bî. Duhû tu Ismallah aleyk yanî tu duhû ne honokî bî. Ê horo bi rojin me. Yanî mêrik pêş min û te dike manê em zanibin vê kes bi rojî ye. Okey? Eheba heta em ke ê mu'minîn eşxas ê me bi Yesûa Mesîh îman kiriye. Ez jê ewel kes. Eced wextê min vê qisa dixwend min got ya Xudan ez tobe dikim her carekê min roje girt û ez çûm min karê xwe sekir. Min xwe fehs nekir bi şûrê te re. Hedefê rojiyê wîn zanin heba Încîl ber me dielmîne. Hedefê rojiyê ye em tobe bikin. Ex hemû dem ji çi tobe bikin? Em tobe bikin, heyatê xwe bi şorê Xwedê re muqarene bikin. Her tiştekî di heyatê me de Xwedê jê hez nake, ev ê tişt ji heyatê xwe derxin. Eva navî gende rojî ye. Her tiştek ti ser tu jê hez dike û her tiştek tu wextê vê re derbas dike, Tu bibêje ez vê tişt naxwazim manê ew wext bi Xwedê re derbas bikim novigên di rojî ye. Her tiştek telefîn bê, şixul bê. Texeyel kin kes ji me, texeyel kin kes ji me di şixulê û şixulî xwe pir muhim e. Ha? Di ortê heftê de mêrik neçûye şixul. Ti xêr e neçûye şixul, min soz biriye, min qerar biriye ez vê royê bi Xwedê dim. Û şûnê ez bi mielim re derbas dikim, bi filanê re derbas dikim, min we'd biriye ez ke herim cîkî xwe, ez ke şûr, Ez kê wextê xwe bi şorê Xwedê re derbas bikim? Wow! Çi ti rojî ye. Wow Xwedê wextê tu dibînê tiştekî pir muhim hebî, te dest ji ber berdo, tu hatiye tu wext bi wî re derbas bikî. Ji ber wê Xwedê nanirê min û te gi xwe birçî kiriye lê me em têr in lê em birçî ne. Xwedê li çi dinirê? Xwedê li hedefê dinere te xêra rojê girtiye. Pir eşq sene ji edet teqelîd û hez dikin cew xweş e. Cewê rojî ye. Pir xweş e. Pir xweş e. Ez saet 2:30 rabûm. Û li 2:10 helqa filmê Tirkî sêr kim fitor bî. Xelas. Ekê çi bikim? Pir eşxas jî hene û exas qaçkê me exas qaçkê me kibriya bi gêndiyê re çêdibin. Kibriya bi gêndiyê re çêdibin. Wela Lutfiyê me sir û girt. Tê sakî qêzik dibe bî tawus. Lutfiyê jî tişt rojê fehm kir û zira tune wê. Enced hev tişt min el elb. Min dihût şebîbê rideyn dikir. Min şebîbê pirs dikir min mayk do her kes. Min got tu çi difikirê ser rojiyê? Kesek got mane bi fiqaro bihesin. Kesek got mane gunehê me. Kes got mane em bi Xwedê re duxri bin. Min got 20 sal in em rojê digirin. Qe kes ji malê te duxri nebî? Got no. Min got ge hedefê rojê em duxri bin xêr em duxri nabin. Heger di hedefê rojê eleqetê me bi Xwedê re duxri bê. 20 sal in û 40 sal in û 100 sal in û nizam çi qas sal in em rojê digirin. Xêr eleqetê me rin nabe. Paşê min honî ser xwe. Min honî ser aîlê xwe, min honî ser malbetê xwe. Min got heger gi hedefê rojiyê dilê me bi Xwedê re duxri bê. Tu bi min re bibê eceb çend aîlê te de hatin xeyrandin bi sebebê rojiyê. Dike bê çi? Min zanin xêra hebe. Lanî wextê em rojiyê digirin hedefê me tune ye. Hedefê me ferq dike Xwedê do me û helbet vê mehoya û ê derbas bê. Bes no. Roje ji me re, roje fêdebînê xwe li me ne li Xwedê ye. Wele min girtî milo vê re bêle bike. Waw dilî Suleyman li wî Dawûd. Waw dilî Suleyman gulê dilî mutewadi. Dilî xibra ji bavkî xwe ber û bavkî gende mesel bî pişê Xwedê. Min yedike exezna û min yedike a'taynak. Ya Xudan ey fedl ê me tune ye. Fedl gê kê ye? Gî ê te ye. Eya Xudan min rojî girtiye mane ez tersbînê xwe xelos bim. Min rojî girtiye lenî e kuk ne muhterem im bi jinê xwe re. Min rojî girtiye lenî e nasob im. Min rojî girtiye lenî e ne emîn im li şixul. Ez destî xwe davêm vir û vir û vir seh kesî nediye bes te diye. Ez tobe dikim lenî e foyîz didim. Ez tobe dikim lenî ez ser xelkê deyn dikim. Ez tobe dikim lenî ez vî zimonî xwe sorik nikanim. Min lûmê vê min rojî girtiye. Min rojî girtiye manê ez warim xeyrandin. Padşê Nînewa mersûm derxist got manê tobekirinê me warê bêli pîşê Xwedê ne birçîbînê me. Xokê min birokê min. Heger gima rojî girt û piştî rojî xelos bî em vegerên heyatê xwe yê berê em ekter şe'b munafiq in pîşê Xwedê. Wî zanin vê rojiya şînê bi seba berekê bê, ê bi zihêr bê û ê bi lane bê di malê me de. Lenî ez û tu kanin ji xwe re bi hevdu bikenin. Bes em nikanin Xwedê me çêkirî em pê bikenin. Wî zanin xêr e lenî huwe fahis el qulûb wel kîla. Xwedê me çiqas pîroz e. Xwedê me çiqas pîroz e. Ez dixwazim tu carek din li ayetê dehe binirê. Û ez ê vê meqta xelos bikim. Ez ê vê meqta xelos bikim. Di ayetê de hede dibê felemma ra Allah a'malihim wa a'malihim wa tewbetihim an turuqihim el-athima yani dest ji ber karê berê berdon û fitilîn hatin ekê gul Xwedê kin. Hedefê rojiyê ê min û te va karê di heyatê me de ê berê em bêlin em bêlin em bêlin ne bes di mehê rojiyê de. Xwedê ne bes di mehê rojiyê de pêroz e. Xwedê ne bes di mehê rojiyê de adil e. Xwedê ne bes dibîsê û dibînê di mehê rojiyê de. Xwedê timî Xwedê ye û edaletê wî timî adil e û qedesetê wî timî qudûs e. Xwedê naxeyrê, ebedî ye, ezelî ye. Ez û tu va tên xeyrandin, bes ewa natê xeyrandin. Ma wa dikeye li kilêla ho didin vî gende edeb el menbere. Cokê meşhûrek filiton yekî çû qut kir gul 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 hemû dê dibê çi. Muşkela gi live tune bo xoş kes ew tune ye ha. Kesî xerîb tune ye. Me yê oş kere deng kiro. Ez ji xwestin heye berî rojiyê ez dibînim o ez dibînim okey ez ne ji ew ê nîna we hatime. Ez dibînim ez di nav miletê me de me. Ez ji xwestin heye. Pîşê Xwedê û Xwedê şade li ser dengkirinê min, zimanî gende wekî qurbacê ye. Şirp! Şûrit gende ha, hani wekî qurbacê ye. Hani ku şûrkê li te dixe hani wekî ji qurbacê xerabtir e. Bi qiçkî piçûk re di malê xwe de tu dibînê kes di mal de, di aîle de kes newîrê vê şûrkê bike xêr e, lê henî zanin zimanî xwe qurbac e. Okey? Ê di mehê rojiyê de xwe bigirê. Lê rojî xelas bî, tu çi bî? Çi hat serê te? Heger gi me rojî girt û piştî rojiyê exlaq me, exlaqê me yê berê bî, me çi fêde dî ji rojiyê? Me çi fêd, rojiyê çi fêde bîn li me kir? Xwedê min û te re hûr bike. Çavê min û te veke. Emîn. Meqte'ek din heye em kê bixwînin û ayetek Yesû el-Mesîh got û em ê xelas bikin. Elfikre wî min teşcîh nakin ho. Wî min teşcîh nakin. Ez pir ser xwe dişixrim û ez dirêj nakim bes wî teşcîh dike. Ez nizim ev teşcîh lê ez wî xelas kirim. Elmuhim. Eşe'ya 58. Eşe'ya 58. Pêxember Eşe'ya di peymanê kevin de wextê em dibên peymanê kevin yani berê Yesu el-Mesîh were okey ser Tewrat û Zebûr em deyn dikin. Wextê em dibên Încîl yani ji destpêkê Yesu el-Mesîh de hat. Okey. Û ez dixwazim em bavdir re bixwînin. Eşe'ya 58. Diyalone 58 صح؟ اظن انت بس قاعد 58 58 اي ممكن حطو ايات حيش نها ام باف ضرب بخوينن شوش البيشي ويا ام باف ضرب بخوينن بليز او تكونه ديال تشكي مازن بكي نو نو ايات ياك دو بس تشكي مازن بكي معنی ببینن اوكي نفس وەکی خودێ یونان شۆن نینەوە، خودێ پێخەمبەر ئەشعیا ئستخدام کرد ji miletê xwe re، ji miletê Yehoweza re. Okey؟ û vê re dibêje. Bi Eşعیا re dibêje, dibêje Nadi bi a'la sawtik, la tasmut. Okey؟ Çiqas dengê te bilind e bang ke. Huskut mebe, ihtif bi sawtika ke nefîr bûqên. Okey؟ Bûq be. Di nav miletê me de. Bûq be di nav miletê xwe de û vê tişt e'lan ke, We ixbir şe'bî bi ismihim we zirriyet Ye'qûb bi xetayahum. We me'a zalika dibêje milet di gunehîka pir mezin de û di şerrek pir mezin de, me'a zalika fe innehum yeltemîsûnenî yewmîyen we yusirrûne bi me'arifetî turuqî we ke'ennehum umme tesna' birren. Yanî çû? Xwedêkê ji milet re rûçikek heye, Xwedêkê ji vê rûçik ji nav ser ser çavê milet rake û ekê ji nav vê miletî rake. Di bi Eşe'ya re dibêje here nav miletê Yehoweze û xeberê bi gêndiyo de vê milet xwe dike. Bibêje xwe dike. Bibêje xwe dike. Yanî yanî xwe dike, xwe temsîl dike, okey? Ne ez wa dibêm, heh binir. Binir şorê Xwedê dibêje çi. Ayet de dibê Ma'a zalika fe innehum yeltemîsûnenî yewmîyen. Yanî edet, teqalîd, furû, çûndinê heykel, fetlandin gî dikin. Yeltemîsûnenî yewmîyen. Rû bi rû min dixwazin. Okey? We yesirrûn bi me'rûfi turuqî we keennehum, bibêje keennehum, lo çiqas pîs e û çiqas misîbaka pir mezin e Xwedê ser te bifikirê, ke'ennek mu'min. Ne ne tu mu'min e, ke'ennek mu'min. Hele bes gelênê Xwedê li ser miletekî, li ser şe'bekî dibêje, Ke'ennehum umme tasna birra. Yanî encet min binirin her carna ji cihil tê. Her carna bîkon şexsek nizanê xwe dikê tiştino dikê ji wî kine dilî Xwedê hano pêşa ye. Xwedê bi çi çav li gêndiya dinirê, Ke'enneha umme tasna birra. Em temam bikin. Ve ke'ennehum lem yuhmilu ehkame Îlahihim yetlubûne minnî ehkamel birr ve yextibûn ve yextebitûne bi teqerrub minallah. Okey, binirin. Milet edet û teqalîdê xwe dike, derê heykel û tê û tiştê Xwedê ji gêndiya dixwaze dikin. Tiştê tu ji me dixwaze xeyo em ê bikin û tiştê em ji te dixwazin tu yê xwe bike. Dûrê Xwedê û dûrê xelkê ve. Okey. Ayet 3. Dibêje lê miletê Yehoweza ji Xwedê pirs dike dibêje, Ma baluna sumna wa ente lam tulahiz. Ayet 3. Win dibînin pişewa. Dibêje miletê Yehowaza ji Xwedê pirs dike, Ma baluna sumna wa enta la tulahiz tezelelna wa lam tuhfil bizalika. Ey Xwedê me ji te re rojî girt bes tu xêr til me nonirê. Me ji te re rojî girt tu xêr til me nonirê. Ne me rojî ji te re girtiye. Me rojî ji kê re girtiye? Me manê kê rojî girtiye? Û manê çi em dixwazin rojê bigirin? Ma balna sumna wa enta lam tulahiz til me nonirê tu me nobînê. Elmuhim. Innekum, gilê Xwedê dibêje çi? Dibê innekum fi yewmî sewmîkum teltemîsûne meserret, meserret mîn, wîn rojê digirin, wîn ji xwe re digirin, manê wîn pêş hev dikin û îmanê we pir e. Û ne xema we ye Xwedê ji we razî bê, xema we ye siba kesek te bîne bibêje bî hele bes gul bes gul ne, hele bes gul filonî ne porsipî roje negirtiye. Ne xema te ye Xwedê ser te dibêje çi? Bes elmuhim xelk te bîne tu şexsekî teqî ye, tu Xwedê nas dikî. Sek sek nefs enced em tişt tê de dieyşin. Dibêje innekum yewme samikum teltemisûne mesert enfusikum ve tusexxirûne cemî'a a'malikum. Ayet 4 Ve ha entum tasumûn likey tetexasemû ve teteşacerû Feqat ve tetedarabu bi kelimatin athime ok inne sawmakum el yewm la yec'al aswatukum mesmu'a Şorê Xwedê çi xwest mekin. Waw şorê Xwedê çi xwest mekin. Dibêje wextê di navberê we de tehezub hebî û perçebîn hebî ve tetedarabûne bi kelamên athime gişrid we ters bîn. Ji hevdu re we ser hevdu deng kir û we bi'î hevdu kir û we nizam we çi kir we nizam we çi kir we ta Inne misle sewmikum el yewm la yec'al aswatikum mesmu'a fil ala Ok hedefek rojiyê heye roji çi ye tu ji heyatê xwe tu dest ji ber heyatê xwe kevin berdê û tu xitwok ecer bi xwedê re bê heger ku tu vira dikê gerek piştî rojiyê tu vira nekê xêr e min wextik bir min roji girt Min xwarinê noxim, e ovê venoxim, e norim, noşuxlim manê e xwarin û ovê û nizdom çik nînim, e bi Xwedê re dibê, Ya Rab tu min ji vê mewduê tu min xelas bike. Ez we'd didim te, piştî em ji rojiyê derin, xelk texyîr di heyatê min de bibînê. Heger gi te vir dew yek miho kirin û tu mihokê virra nake, xêr gunî te li vê stêbê wê jî virra bike. Yanî Xwedê li wê nanirê. Xwedê li çi dinirê? Xwedê li ke'niyê dinirê. Hedefê ke'niyê çi ye? Xwedê bi miletê Yehowa zar dibe dibê, Ma balukum tatadarabun. Wîn her kesekê goştî hevde bixwin di mal de û di şixul de û wîn ser hevde deyn dikin û her yek we zimanî xwe wekî qurbaca li ser ê din ew kiriye û paşê wîn dibêjin, Ya Xwedê, ma balek, tu xêr e tu nanirê, eceb tu nabînê, me rojê ji kê re girtiye, li Allah wala li Ebdallah, ne me ji te re, sek sek lûme lûme, em lûma lûma dik ne me rojê girtiye. Okey. Binirin ayet 5. Eyekûn es-sewm lezî ixtarehu fî îzlalil mer' nefsehu yewmen ew fî înhîna' re'sihî kel-qesebe. Okey. Paşê dibêje, Ew iftiraş el-mesih we-remat eted'û haza sewmen meqbûlen leda Reb? Dibêje heger wekî qesebe yanî wekî birdiyê ya serî xwe do dixe ew wekî çiçekê ber ber serî xwe do dixe. Dibêje heger ku te nefsê xwe îzlol kir û te serî xwe na do xist û vir di heyatê te de hebîn û tu filonî filonî re deyn nake û tu ser filonî filonî deyn dike û tu di malê te de tu filon bi'î bi'î filonî dike û nizam çi û nizam çi û pir tiştin hene mixfî ne. Mumkin kulfetê te ser te nizane. Bes Xwedê ser te zanê dibêje, Eted'u haza sawmen meqbûlen leda Reb? Heger gi birokî te Efrîn tena ku gizê ji te neşin û te af nekiriye. Eted'u haza sawmen? Tiştê te dilê xwe de rakiriye eger tu biftî li Efrîn. Eted'u haza sawmen? Enced ez ez na ez ez nobim ev ter nobim quloye. Ez ter nobim quloye. Enced pir çetin e. Bes ez tigrab mom. Min şaş bî. Dibêje Atad'u haza sawman. Di vê rojê de hesbîne. Çiqo kes di heyatê me de heye em vê rodayî nakin. Çiqas kes heye Facebook ti sûretî gende tê dibînê wele ne mu'min bimûn. Bes wî zanin ji ku de? Atad'u haza sawman. Okey. Oya çaş. Hevok gî em pê difkirin rojî ye. Bes gul dilê Xwedê tijahê rojiyê çi ye? Eleysa sawm lezî extarehu yekûn fî fîke fek quyûd şer? Yanê Xwedê xwest rojî hebe manê gi tiştî şer di hewtê de de ye vebê. Heger gi tişt heye îblîs te girê daye Xwedê semh kir rojî hebe manê fek quyûd şer. Yanê heger gi îblîs te girê daye bi mewduê hicêb û bi mewduê şêxo û here filan ovê vexe û here filan ovê vexe û here mil kes novê te girê de û here filan oxê vexe di rojiyê de Xwedê konê te azad bike te tehrîr bike. Bes hedefê Xwedê ji rojiyê çi ye? Fek quyûd şer. Mumkin tu bi cins vo girêdayî ye. Mumkin tu bi cins vo girêdayî. Mumkin tu zewicî ye bes çavê te ne ser jinê te ye. Tu nikonê. Ex hemûdê ezonim bes ne bi ê min e. Lenî heva ji şer e. Çiqas aîle malbat ji hev dibî bi sebebê vê mewduana. Lenî wî zanin çi di mal de heye? Di mal de çav li dervûyî mal in. Bi xwe li mal e bes çav li dervûyî mal e. Xwedê dibêje hedefê rojiyê tu ji vê tişt xelas bibê, tu azad bibê. Tu biftilê kê? Tu biftilê nav malbetê xwe, tu biftilê aîlê xwe. Tu tûbe bikê pişê min. Anê ez te li werim rehmê. Tu dest ji ber heyatê kevin berde. Hîn ne bes wano, hîn çi jî ya Reb? Mesela wehil eqd nîr. Heger gi nîrin hene te ro kirine, bargiranbînin heye ser piştê te, gi edem gufran heye, gi tişt heye, ez ê te azad bikim. Bes wextê kî cox? Wextê tu werî dînî pîşê min. Wa îtlaq serah el mutadayiqîn wa tuhtum kulle nîr. Ayet 7. Ele yekûn fî muşataret xubzek me'el caî. Ah. Di rojiyê de tê tobe bike ji ber dew yek mava. Çiqo nesob hene. Bibîst. Çiqo nesob hene. Çiqos foyîzcî hene. Çiqos kesê kuleh dê serî elû didê serî mihû mihû didê serî elû gilinê û exas eşxos ê li Ewropa ê me pere jî pirtir ne em fitro bidin. Darabtên eres bi tûca qene ew nakonin fitro bidin okey mesela eşxosê bi gûnekê dijixin divê em nikonin wê jî bidin. Elmuhim çiqos şexsid ne mezbît hene gîkê divê mehê do fitrê xwe bidin xêra ekê mêrikê tiştê texbîsit dew yekî dew yek mokirî ekê tedîl kê. Û here bi voyê bi filon kesî de. Û ekê fitrê xwe bişînim kinîsê. Kes fiqore di kinîsê de tine. No wela dew yek mo hebî bes vê mehê do tine. Dew yek mo hebî bes di vê mehê do tine. Eheba wîn zanin em bi xwe em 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 ancet îblîs şeytan me qinaetkirin didê û namkanin ji xwe re bi Xwedê bikin. Es-sedeqa tutfi'u nar. Kema el-miyah Kema el-miyah kesîra tutfi'u nar. Perê xwe bide, fitrê xwe bide û gunehê te netê bêle. Ê û piştî rojiyê tu li ku derê ye? Tu dew yek meha tu li ku derê ye? Tu li ku ye? Tu li ku ye? Tu xîlaf û dilîzê. Nako xîlaf ew tir derketin ew ser telefînê ne jinik te dibînê ne der. Bes gi te dî pera vêr nema ev tar bêm xîlof û dilîzê. Xêr gwîn te li stî min bî. Heger gi te dî çû şixulî hat û firreng tê de tune î dilîzê mûrahanet û dilîzê ser telefînê. Şedê û medê nem. Berê qenê xêro şedê şevo fistiq fidah dixwend û ew jî nem. Gî ser telefînê ser şoşê. Çira îyê te heye tu dest pê bikê. Tu tiştê mazin nefkirê tu tiştekî çûçik de dest pê bikê. Tu bêye Xudan ez kê ser aîlê xwe terkîz kim ez kê dest ji vê de dest pê bikim. Eheba çi fêde heye? Heger gi me roje girt û malê me xero bûye. Mobênê min û jinkê min vo sîqat tê de nemaye. Malê me ni'metê Xwedê tê de tune ye. Qurişik tê hê qurişik derê. Çi fêde heye heger gi me roje girt û timî niq pit, niq pit, niq pit di malê me de. Xwedê hedefê xwe rojiyê me bixeyrîne. Em dest ji ber heyatê kevin berdin û em heyatkî nû bi wî re bieyşin. Emîn. Dibê ayet heft dibê Ela yekûn fî muşartert xubzek me'el caî ne bes di di rojiyê de. Cîranî ê kêlek te eşxasê te nas dike el dêk bavkê te. Di vê re nîv pê dê. Bes ne di wextê rojiyê de, dew yek meha hîn hene. Paşê dibêje El muteş dibê we îwa el feqîr el muteşerrid fî beytîke. Tu li xudanê xwe bipirsê, tu li xwe û birakê xwe bipirsê, eceb li ku ne? Eceb çi dikin? Eceb bi xêr in? Eceb mirine? Eceb mane? Eceb li ku ye? Îman ji hundir aîlê de dest pê dike, paşê darê derve. Hecar em darin em kê bi yekî yekî em nas nakin ruhurikin bes bikon kes di aîlê me de heye. Kes lê napirsê. Kes negotî elo caro vêro. Bes em kê çi bitebqînin gî di mehê rojiyê de. Mehê din. Mehê din. Encet encet texeyel kim miro. Bes texeyel ke miro. Sibê em ê rojê bigirin. Em ê herin şixul. Bikon jinkê lîstê xwe hozir kiriye. Sibê robê ekê honokî bikê, ekê kes tirçêkê têk berrêt manê bicemdê heta îvorî. Paşê di film cemgên de hene. Bikon heta filmê xwe xelos kir betatê xwe û nîskê xwe dergî veqetandin di ber filmê re. Paşê ê şîvê xwe bi êrdê fitaro hot. Bikon mêrik çû cem Şerîfê. Marûk honî. Sûz jî honî. Bes wîn kî cix wîn aîle bi hevdu re rûniştin, we bi destê hevdu girt, we got ya Xudan, heger ge ey tişt heye di aîlê me de, di malbetê me de, ne gor dilê te, ya Xudan tu ji aîlê me rake. Kî cix te û jinkê xwe ve we bi hevdu re got, Qusirê min av ke heger ge ez ters bîm bi te re. Qusirê min av ke ser rojit berê. Qusirê min av ke ji qiçkê min re, ya Reb, ez ji ber qiçkê xwe ve tobe dikim. Min qîmet nedo gêndiya. Qusirê min af ke lenî min malê xwe îhmal kir. Qusirê min af ke lenî min wext min gîl şixul derbas kir bes qiçkê min hindo bîn. Eted'ûne haza sawmen? Xwedê li me we rehmê û min û te re hur bike. Em rojê bigirin ji hindir dilê xwe de bigirin. Û mesûlet ne mes mesûletê min e, mesûletê te ye jî. Heger gi te dî eşxastan derva rojê girtine. Û gi te dî vê aîla ser binî heve bibê, berî tu rojê digirê ji aîlê xwe re bigir. Mil aîlê te were ser hev de. Maza yentefi'u l-însan lew rebiha l-alem kullehu we xesira nefsihi. Te çi fêde dî heger gi te hesenatê dinê gî kum kirin û malê te hindo ye û malê te xero bûye. Te çi fêde dî? Te çi fêde dî? Subhanallah heta beşor çûyî bizirê beşêr di me de hat çandin. Tena kok zêd pê dê û gî tiştî ti konî bimeşînî. Tefîsê te gî kirine pê dê û şîn di gundê we de tune ne. Fiqare pê dê. Kesê gundê me hebî pir fiqare bîn. Heta no ku me dew yek ya Reb tu muaf kî. Ji ber min û aîlê min bû. Elmuhim simetek nexweş ser jinkê ketibî. Me ser dew yek miho me bi ser jinkê digot ne mezbît e bes mihê rojê de me fitrê xwe didanê. Ecec hindir dilê min de dew yek miho me taban kes ne no me şevê jinik biçiye malê kesî û me giyo me ne carekê me bi vê jinik re got tu çû vê qiçikin û mezin dikê lê tu xwe min tu çû ecarê xwe didê îxtî tu çû dikê di nexweşiyê de difirin tu çi dikê tu çi dikê Qiçkê te mezin bîn, cohîl bîn, o tu çi dikê? Ne mêr, ne filan. Ancak me kesî coro vê roa negotibî. Di mihokê de me fitrê xwe danê û dew yek miho mesajên kê deyn dikir. Ez him gundê te ne waya û hûn jî ne wano ne. Ez vê tişt rind zanim. Xwedê li me were rehmê. Hûn zanin xêr e? Ma yezra'ul însan iyyah yahsud. Ancak tiştê me ro biçînê tê biçinê. Xwedê li me were rehmê. Çi fêde heye me sibê heta îvorê me rojê girt û hîvorê em li hevdu kom bûyîn. Tikê fexfexî ne vexilê tu fehtên. Tu ji fitora heta saet diha tu çend serî û dişewtînê. Tu berî tu rojê bigirê tu ji filan tiştî xelos bê, rojê bigir Xwedê te ji vê îdmenê xelos kir yanî hevo îdmen e. Caro însanek baqil hebîye şeş heft sere şewitandine. Xêr e? Yanî mudmên e. Beden dixwaze. Hebe hebe. Hîro heger giarek çûçik hebe tu çiqas êzing çeke ekê bilind bibe sa? Ekê hêgin bibe. Bedenê min û te jî wiha. Çoka cem te heye subhanallah got çoka etkî din hebe rind e. Ha? Ê bûtê min heye bes vê bûta rindtir e. Mokînê min heye bes wê mokînê derbas bûye. Çavê însên çavê însên çavê însên têr nabe timî dibe ko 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 ko. Min zanî hebe di rojiyê de xêr ez te vê rojiyê digirin. Di rojiyê de çavê min ser vê beden ro dibe ekê bixwe ekê vexwe ekê cinis çêke ekê nizam çi bike ekê nizam no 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 no. Di rojiyê de çavê min ser vê beden ro dibe û ez ku teşrîş dibim çi ku şehin dibim şûrê Xwedê. Heger fikrê me û terkîzê me gî ser bedenê me ye, rihê me ye wekê şem'okê bê, vê ketiye honokî û bedenê me wek ogirikî ye. Em nikarin şûrê Xwedê biejin xêr e, lenî îhtîmamê me gî di bedenê me de ye. Îhtîmamê me ne li çi ye? Ne li ser şûrê Xwedê ye. Û paşê ergîlê berda, a nikarim. Texeyel kin, texeyel kin, Tu zanî xêra di Eşe'ya de dibêje, dibêje hel qiyûd, fek qiyûd şer, noko tu ser xwe didifikirê, tu difikirê tu dibêje coxra na şer e. Sah? Seddiqnî ya niha cuma dikim, ez ji we hez dikim ya axî, hûn dizewirîn hûn dibê û tu dibê ergîlê na şer e, sah? Û tu dibê meşrûb na şer e, sah? Tu kê zanibê şer e lê na şer e? Heger gi bedenê te xwest medê. Heger gi dilî te xwest vemaxe. Eşxosên heye musteed in hoşo di kebînê de coxrê vexin. Bes manê çi? Bes manê bedenê xwe huskutkirin bidin. Û çend coro te we kiriye. Manê çi? Duxrê. Borî tolî ye. Coxre derket. Heba wîn zanin çi ye? Hevok gî saytara dike ser bedenê te. Rihê te zeîf dibe û bedenê te çi dibe? Bedenê te makin dibe. Ji ber wê di rojiyê de em dest ji ber xwarinê avê berdidin, em tên em bên ya Reb em dixwazin ruhiyen meztir bin. Em ruhiyen em dixwazin meztir bin. Em dixwazin ruhiyen meztir bin. Em dixwazin ruhiyen mekin bin. Em dixwazin miletê Xwedê ruhiyen mekintir be. Ruhiyen mekintir be ne pozik ê melayîkê ji me re derê. No. Ruhiyen meztir be em bi şûrê Xwedê mekin bin. Em bi şûrê Xwedê ve girêdayî bin. Me çi fêde dî heger em ji xwe re bi hev dikenîn. Yala tu rojiyê bigir, tu rojiyê bigir. A me 20 sala rojik girt, 20 sala opî me bi me re dayna dikir. Eted'ûne haza sawman? 20 sal filanî rojî girtiye. Jinê te xwişkê te li ku derê ne? Tu zanî eceb ne ku cîdê ku bavkê te li ku ye? Wela nizom. Ey min elmuhim xeyo tu zanê qenaetek bi min re çêbûye. Welo îşî min û Xwedê ve rin bê, mabênê min û Xwedê ve rin bê êdin cir û cehenem. Îşî min pêv tune. Qey ne hoş ez ji xelkê re rojê digirim, ez ji Xwedê re dikim. Bes tu zanê Yesû el-Mesîh vê fikir şikand. Tu zanê got çi Yesû el-Mesîh? Got, Heger gi Xwedê te bi çavan nediye, tu çû tu dibê ez jê hez dikim û birokî te ê pîşê çavê te, te nikonî jê hez kira. Heger gi kesik xwîn bî bi aîlê xwe re, heger kesik xwîn bî bi xakê xwe re, heger gi kesik xwîn bî bi birokî xwe re, heger gi kesik xwîn bî bi miletê xwe re, mustehîl e dost bê bi Xwedê re. Yanî Xwedê te bi çavan nediye û miletê te û birokî te û xakê te pîşê çavê te ne. Ê tu dibînê tu nikonî jê hez kê. Ê te nediye. Tu çû tu dibê ez jê hez dikim. Êxir ayet Yesû al-Mesîh got Încîlê me te da. Îsahê çarê ayet çar. Û ez ê xîtam kim. Hallelûya. Di peymana Ecer de di Încîlê me te da çar çar. Încîl de, Încîlê me te da Mette tilmîz dibêje Yesû al-Mesîh re û wî vê kitab yazmîş kir lû me dibên Încîl Mette. Wextê Îblîs, wextê Şeytên xwest Yesû al-Mesîh di tecrîbê ke. Eşxasên bawermend ê Încîl xwendine vê tişt zanin. Bes eşxasê Încîl nexwendine, ez te re dibêjim carekê, carekê Şeytên xwest Yesû al-Mesîh di tecrîbê ke û vê re got. Ayet sisê dibê Feteqeddeme ileyhi el-mucerrib ve qal lehu in kunte ibnullah fequl lihazil hicare en tetehewwele ila xubz. Di kî cax de di wextê Yesû el-Mesîh rojî girtibî. Sah? Sah? Wî miro ne? Wî miro ne? Dibêje mucerrib ha cem gende, îblîs ha cem gende û got in kunte ibnullah tu ne lawê Xwedê ye. Bi vê kevrî re bê milo bi non bê û wê çaxê jî Yesû el-Mesîh bi rojî bî û ekter tişt bi hocetê. Ekter tişt bi hocetê. Vê re got bi niqte zeîfbîneyê gende girt got te ne elesas bi te re dibên tu lawê Xwedê ye û tu ji rihê pêroz e û tu ji cem Xwedê doketî ye û filan. Milo vê kevir bi non bê. Ayet 4 Feecabehu qailen. Mektûb. Dibêje mektûb. Şûrê Xwedê dibêje. Ne muhim ez te dibêjin çi, muhim şûrê Xwedê dibêje çi, okey? Mektûb, Leyse bil xubz wahdehu yahyel insan. Bel bi kul kelime texruc min femillah. Mektûb leyse bil xubz wahdehu yahyel insan, bel bi kul kelime texruc min femillah. Îro Mesîh ji me re xeber dê dibêje xwarinek heye navê gende xwarineko ruhî ye. Îro dorê însên Xwedê wextê însan xiliq kir ne bes ji got vê însan kanê bieyşê di xîlalê nên û av re bes lê esasê heyatê min û te va li ser şûrê Xwedê ye. Em însan in ruhî ne. Bedenê me cesed e û em ruh in. Xwarinê ruhî heye û xwarinê cesed heye. Bes me çavê xwe ser xwarinê ruhî rakir û me dîna ser cesed. Ji ber wê xwarinê cesedî wextî ye. Lê xwarinê ruhî ebedî ezelî ye. Em gî vê tu zanin bes em nakin. Mişkilê me ne em nizanin, mişkilê me em zanin bes em nikanin. Hûn zanin em mihtac çi ne? Em mihtac van kobna ne. Ez dakevim pişê wî û ez bêjim ya Xuda ne bi quwetê min. Ez rica ji te dikim tu bi min re hor bike. Nizanim berî vê bi di hefta min rojê girtibî. Min rojê girtibî, okey? Min li bar bêre bike. Na, okey. Min rojê girtibî. Û na min girtibî ser tiştek mueyen di heyatê min de, zeîfbînek mueyen hebî di heyatê min de. Û Xwedê pêş min kir heger ku tu mu'min e ne ne laîqa vê tişt di hundir te de hebê. Alo. Xwedê vê tişt ano înzar Rihê Pêroz înzar lê ket ano dilê min de got heger ku tu mu'min e tu lowa ji Xwedê re nameşe vê tişt di heyatê te de bê û min robî min min ser vê min ser vê niqta bi dabit roje girt û min tol roje girtî sibê heta îvarê di fikrê min de ya Reb ez rica ji te dikim te min ji vê mewdûa tu xelas bike. Hedefê min ne bes min roje girt Lenî ez jê xelos bim. Hedefê min sibo wextê min rojê negirtibî vê tişt di min de bêl bike û ez teşbîh te bim. Ez bixeyirim. Ez werim xeyirandin. Încîl dibêje teteğeyyerûn îlâ tilke sûre eyneha. Okey? Heger gi şûrê Xwedê me li vê erdê netabiqand û me nexeyirand li ezmên tu fêdê li me nakî. Elo. Ji xwe re me dikenîn digotin cinetê mesîhîya ser erdê ye. Ha? Êma cehnimê me li vir e. Û sibe wextê em hene ezmên, êma cinetê me li wir e, cehnimê gêndiyo li wir e. Bes no, ez dixwazim ez te re bêjim. Heger gi şûrê Xwedê me li vir min û te nexeyrand, li ezmên tu fêdê li me nakî. Heger gi şûrê Xwedê nikanî hezkirin di mabênê min û te de li vir biçanda, li ezmên em kê çi bikin? Em ne, em kesik ne muhtac ev din e. Li ezmên Xwedê heye, em kes muhtac ev di tune ne. Em kes muhtac ev di tune ne. Xokê min, birokê min. Heger gi rojiyekê eleqeyê me bi Xwedê re me kim bikiro û em kê bixeyrandana. Xêre hoqo sol mujtema'ê me notê xeyrandin. Xêre hoqo sol malbetê min û te notê xeyrandin. Xêre hoqo sol vê heqda mabênê me û kirmanca re nabe. Xêre vê tehezzuba re nabe. Xêre vê direşiya re nabe. Çira yê te heye sal sal kenîseyê dêra kurdî e'lan dike ji yekî azarê heta bîstekî azarê Bes hedefek xwe tişt heye. Were xudam, werin bawermend em bi hevdu re rojê bigirin. Manê tiştekî teng e. Manê miletê me, manê miletê me bi yek bê. Dilê te, dilê te, yanî însan enoniye tu dibêje no bi yek. Bes şûrê Xwedê red dike li ser te dibêje hel yestehîl ala rebbu şey? Hel yestehîl ala rebbu şey? Xwedê min û. Xwedê min re hore bike, bi te re hore bike. Her bavikek li vi derê û her dêkek li vi derê. Heger gi qiçikê we berî Xwedê nas kin, gi qiçik berî Xwedê nas kin, dêk û bavikê nas dikin. Aslin dibêje qiçik hîn çûçik e difikirê dêk û bavik hew Xwedê ne. Elo. Difikirê dêk û bavik hew Xwedê ne. Wextê qiçik dibînin dêk û bavik derin kinîsê û tên û li mal Firewn in, Dibêje ne gerek wî xwedî bi pêketine. Eslan xêra dixwazim ez herim kinîseyê ekonom xwedê di hewtê we de bibînim. Kinîse di we de tê bê li xêra gerek herim kinîsê. No were kinîsê. Lo exwî ne gerek were kinîsê kinîsê di hindir te de dibînê. Di teserûfetê te de dibînê di heytê te de dibînê. Feyerûn e'malakum el-hesene. Feyumeccidûn ebakum lezî fissemawat. Xelkê îmanê we bibînê, heyatê we bînê, teserûfetê we bînê, deynkirinê we bînê, exlaqê we bibînê, ê pesnê bavkê we li ezman bidin. Ka em pê bisekinin ji kerema we bê. Feecabehu qailen mektûb. Şûrê Xwedê dibêje, Leyse bilxubz wahdehu yehyel însan. Heyat ne bi xwarin vexwarinê tenê ye. Lê heyat bi çi ye? Heyat bi şûrê Xwedê ye. Lanî şûrê Xwedê rûh û heyatê de heye. Di şûrê Xwedê de heyat heye. Di şûrê Xwedê de tiştekî nû heye. Di şûrê Xwedê de jiyanik nû heye. Bel bi kul kelîme texruc min femillah. Îro ez û tu va bi şûrê Xwedê tên xeyrandin. Şûrê Xwedê xweş e. Şûrê Xwedê ne mirî ye. Ji ber wê wextê eleqetê me bi şûrê Xwedê re hebe, şûrê Xwedê bi me do vedidê û em me dixeyrînê. Vê şûr me dixeyrînê. Ku te çavê xwe girtiye ji kerema te bê, îhtîramen ji şexsê kêlek te re. Her kes ji me xwe fehs ke, tu li ku derê ye? Tu li ku derê ye? Ji vê dengkirin me gî kir, tu li ku derê? Ji vê dengkirinê gî, xokê min, birokê min, tu li ku ye? Qiçkê te li ku ye? Aîlê te li ku ye? Dilê dilê min û te li ku der ye? Hevû dûrê min û te ye, em vê şûr bi aîlê xwe gînin. Tu vê şûr bi xokê xwe gînê. Tu vê şûr bi bovkê xwe gînê. Tu vê şûr bi miletê xwe gînê. Emîn wextê em ji vir derketin ez û te vo zanibin roje me dixeyrînê ne Xwedê dixeyrînê. Roje fêdê li me dikê ne li Xwedê dikê. Emîn tu ji vê cî derket gi tu zanibê tu hatî girêdan bi xîlaf û vo. Tu hatiye girêdan bi tiştê pîs vo. Tu hatiye girêdan bi eleqate ne doxri vo. Tu hatiye girêdan di malê te de tiştin heye ne gor dilê Xwedê ye. Hev wext e te çavê xwe girtiye, bibêje ey Xudan ronahiyê te bi hindir aîlê min dê. Xwedê bavik e, Xwedê ne mielim e, Xwedê ne reyês e. Xwedê bavik e. Wextê tu mutewadi bê û tu jê bixwaze tu bê ya Xudan ez nikanim ez nikanim bi quwetê xwe bieyşim. Şoreta giran e. Şoreta giran e ez nikanim bi tenê bieyşim. Xwedê dilî te mutewadi bibînê ê bi te re hur bike. Xwedê dilî te mutewadi bibînê ê bi te re hur bike. ليس بالخبز وحده يحيا الإنسان بل بكل كلمة تخرج من فم الله. Hîro e'lan ke wek şorê Xwedê dibe. Heger hîro te nexweş e, bibe ya Xudan, esasê heyatê me ne bes xwarin û vexwarin e. Esasê heyatê me şorê te ye. Lenî şorê te konê me bixeyrînê. Şorê te konê umûdîk û ecer ji me re çêkê. Şorê te konê heyatkî nû bi me dê. Lenî şorê te xweş e. Kîtab Muqedes ber me dielmînê. Ruh û heyat. Di şorê Xwedê de ruh heye û heyatek heye. Ruhekî ecer heye û heyatekî ecer heye. Emîn tu îlan ke, emîn tu îlan ke di malê te de ruh û heyat. Ya Xudan em naxwazin em bi te re teamul kin wek ecîr bi mielim re teamul dike. Ruh ruh, taa taa, îmal hêk, me teamul hêk. Lê em dixwazin em bi te re bieyşin wek law bi bavkê re. Wek qîz bi dêkê re, wek aîle ya Xudan tu bavik bê di malê me de. Û em ji te bielmin lenî tu qudwê me ye. Ya Xudan tu bi me re hurî bike em şorê te bieyşin. Çiqas çetin e em ke însan. Ya Xudan her kes ji me te ji axê çêkir. Wek Kîtab Muqedes dibê, Ente arif ceblitna. Te tu tu rast tu nas dikê em ji çi çêbîne. Lenî tu ji me fehm dikê, te em çêkirin tu ji me fehm dikê. Tu me re hurî bike ya Xudan em şorê te bieyşin. Tu me re hurî bike Yesû el-Mesîh em teşbîhê te bin. Em pişê te tûbe dikin ji ber xwe ve ji ber aîlê xwe ve. Her carê me ser filanî deng kir û her carê me pêçê xwe dirêjî filanî kir berî em xwe fehs kin. Me av ke ya Xudan. Me av ke her carê me xwe rind derxist û me xêncî xwe hoşo gamor derxist, me kêm derxist. Me av ke ya Xudan. Me av ke. Me av ke ya Xudan, me av ke. Me av ke, em pişê te tûbe dikin ya Xudan. Tu me re hur bike ya Rab, tu me re hur bike. Tu me re hur bike miletê te bi rûçkik bê. Pişê birokî xwe bi nefs wê rûçkî bê. Pişê şixul nefs bi wê rûçkî bê û pişê te nefs bi wê rûçkî bê. Miletê me di nav destê te de ye. Her aîlok li viderê ya Xudan di nav destê te de ye. Hilmê dikim ruh û heyat. Ruh û heyat di ey elaqa zewciyê de. Ruh û heyat di mabênê jin û mêro de. Ruh û heyat di mabênê aîlê û qiçka de ya Xudan. Em û aîlê me ê te bin. Emme ene û beytî fenabudek. Emme ene û beytî fenerfa îsmek. Emme ene û beytî fenuqeddîsek. Emme ene û beytî ne'tî we nescud îleyke. Ez û malê xwe vo ê te ne ya Xudan. Min yedîke exezne û min yedîke a'teynek. Navê te bilind bibe, navê te pîroz bibe, Xwedayê erd û ezmên, keramet û rûmet ji navê te yê pîroz re, miletê Xwedê dibe. Emîn, emîn, emîn.